Bisco Choco. And Yakult. Yakult. Yes. Sarap, no? Init. So hot. Daming pawis, bibi. Boy, daming pawis ng bibi. Ikaw nga, dami pawis eh. Oo, dami rin akong pawis eh, kasi init eh. Hello. Uh-huh. Ba't init na? Tapos ako yun, Caleb. Mhm. And, And time ako. and, how old are you? Eh, bibili ako siya. Everyday Yakult, yes. Everyday Bisco. Snack time, ano? Ay, yung angel ko, oh. Yan. Anong ginagawa? Hanap ikaw? Ayos.